Ha? Di ba ayaw nyo nagagalit si mama? Ayaw nyo natatakot si mama? O ba't nag-away-away kayo? Coco? Halika na, Coco. Mag-sorry ka na kay mama. Lalan? Halika na, Kulan. Mag-sorry ka na din kay mama. God have Si mercy Ate upon us. Hershey, magsusorry kay mama. Si Ate Hershey, o magsusorry si Ate Hershey. Si Nana, magsusorry. Aba. Okay lang. Si Donnie daw, magsusorry. Si Kiel din, magsusorry. Si Ate Kites, magsusorry ba kay mama? Ate Kites? Si Tita Kiel, magsusorry. Magsorry. O, si ano, si Kites. O, si very good naman yung mga Oh my God. sorry na kay mama lahat. I love you.